They will be his people, and God himself will be with them and be their God. Revelation chapter 21, verse 3. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. A Longing Fulfilled was written and read by Sheridan Voysey. Revelation chapter 21, verses 1 to 4. Then I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, "Look, God's dwelling place is now among the people, and he will dwell with them. They will be his people, and God himself will be with them and be their God. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death, or mourning, or crying, or pain, for the old order of things has passed away." A Longing Fulfilled. Blaise Pascal famously said there's an infinite abyss inside us that only an infinite God can fill. "You have made us for yourself, O Lord," Augustine prayed, "and our heart is restless until it rests in you." As David put it in Psalm 63, "Like thirsty people in the desert, our whole being longs for God." Surprisingly, however, it isn't only humans that experience longing. God does too. While the infinite God of the universe needs nothing outside of himself to be fulfilled, the Bible says he longs to have us back when we stray and repeatedly says he wants a people to call his own. For thousands of years, this longing has fueled God's missionary endeavors, sending prophets to win back his straying people and ultimately sending his Son to find his lost sheep. The good news is that in the end, this longing will be fulfilled. Revelation 21 says, "They will be his people, and God himself will be with them and be their God. And God and human beings will dwell together." Humans long for God, and no substitute will satisfy. God longs for humans, and no substitute will do. So no wonder there's rejoicing in heaven when one sinner repents. When we run to God's open arms, everyone is fulfilled. Let's pray together. Father, it makes perfect sense to me that we humans would long for you, but that you long for us with such deep love and affection, well, that just blows my mind. We long for you and no substitute will satisfy, but you long for us and no substitute will do. So all we can say, Lord, is thank you. Would you draw our restless hearts even more to you today to find their true rest and joy in you until that day when we're all fully united in your presence forever. We pray this in Jesus' name. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How do you feel about God longing for you? How can this encourage you when you need to repent for doing wrong? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, e ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang, e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, ng di kiuri, a kiuri kmal ungil ongraol el sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A kiuri a ungil ongraol el sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal el orrenges er tiang e monga kiuri. A kiuri a nguu a sukal er kau el meriou e ng osebecheklau e ng osukau. E a kmal ngar er uchei, a kiuri a sobecheklau e ke omengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuch er a rengum e monga kiuri. Ng bai mo ungil a rengum e meriou a sukal er kau. A kiuri a sobecheklau er a secherem er a sukal e nguu a sukal er kau el meriou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a kiuri. Sukal er kau el mo er eou Me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a Curie er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, omsecher el sukal, ng di Curie. A Curie ke omengetii a klengar er kau e sobecheklou er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil. Ngii di lak el bek el klebesei el mo nguu a beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a Curie er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Notice regarding land known as Uelbedel, located in Ngasias Hamlet, Peleliu State, depicted as cadastral lot number 032R17, as shown on cadastral plat number 032R00. Notice is hereby given that the children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, has requested that a certificate of title to the above property be issued in the name of Palau National Government based on a land conveyance agreement of such land from children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, to Palau National Government. The documents by which the land is being conveyed is available for inspection at the Land Court. Any children of Yasko Rudimch who wishes to object to this transfer must file such an objection with the Land Court no later than February 13, 2026, or such objection may be forever barred. Signed, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed el kirel a chutem el ngklel a Uelbedel, el ngar er a Ngesias er a beluu er a Beliliou, el cadastral lot number 032R17. A subed a mo er a buai el kmo a children of Yasko Rudimch, represented by Ivan Rudimch, a mla rullii a ongtil me moltobed er a certificate of title el kirel tia el mla mesaod er a bab el chutem el mo er a Palau National Government. A babier el kirel tia el oidel a chutem, land conveyance agreement, a ngar er ngii er a obis er a Land Court el sebechel a ngii di el chad el mo omes er ngii. A lsekum ng ngar er ngii a ngelekel a Yasko Rudimch el soal omtok er tia el oidel a chutem, e kmal kirel file er a ultekngel el mo er a obis er a Land Court el diak bo lemeoud er a February 13, 2026. Le bo lemeoud er tia el taem e ng sebechel sel ultekngel el mo diak loureor. Sign, Rosemary Skebong, Senior Judge. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia kedeb el subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Mother Derar Kerai Ngirorachel, Tulik Alfonso Diaz, Ngirchetet Norbert Yano, Uchel Felix Minor, Mudelong Salvador Telames, me a Remerang Charlie Kenti, el mesubed er a kodellel me a kemeldilel a Harry Temael. Ngka el Olam a mlad er se er a Wednesday, January 15, 2026. E a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a January 28, 2026, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Me di bo modengei e mongiil er a kemanget e komakai el subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Signed, Mudelong Salvador Telames. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rekemesik Iked Shallum Etpison, me a Tulik Alfonso Diaz, me a Mother Derar Kerai Ngirorachel, el mesubed er a rengelekel a Ibesang me a Ikesiil el kmo a ta er kid er a Adelbai el Uek Harry Temael, el ngelekel a Temael Ngirorachel, a mlo smecher er se er a January 16, 2026. A bedengel ngika el chad a ngar er a morgue, e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a January 28, 2026, el ngii a ongedei el ureor, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home. Me aki olengit er kemiu el chedemam, me moutekangel el oitii a chelsengmiu, e mei er tia el mla medung el sils, me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngermid, aki mesubed er kemiu el Davis Tamtreng, Usiab Watanabe, Ebil Tulik Edith Tebelbot, Ngeloms France, Marcela Tamtreng, Motol Remoket, Bani Miong Kito, Beverly Miong Sandario, Richard Ruluked, Michael Temael, Singeua France, Serek France. Me a dirrek el tokubets el subed a mo er a Rechelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward, Dibech Elis, Madraskelsol Darius Elis, Tmekei Elis, me a Sariang Adelbai Worswick, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngerkesoaol, aki mesubed er a Rosania Takao, Valeria Brel, Lynn Alons, Darlene Takao, Paul Takao, Rengesuul Brel, Jamila Brel, Grace Brel, Kadwin Brel, Fedias Brel, Kaylin Brel, Charles Brel. A dirrek el osisiu el subed a mo er a Lilian Marsil, Ananias Toribiong, me a Kent Moore, Kodines Ngiltii, Franz Ngiltii, Blorang Ngiltii, Franny Ngiltii Oiterong, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Evangeline Ngirechol Asanuma. Ngerbodel, aki mesubed er kemiu el Josefa Malsol, Dirradai Setsko Ngiraingas, Uodelchad Ibu Malsol, Telbadel Baulechong, Alfonsa Blesoch, Marlene Malsol Rechirei, Miriam Euatel, Apolonia Ngirechol, Jeanette Malsol Ngireungel, Angie Ngiraingas Humiuo, Meilin Ngiriou Gabriel, Wendy Baulechong, Kimberly Kintaro Demei, Metiek Kimi Ngirechol Sumor, Diane Ngirechol, Alfonso Ngirungai, Mereb Ngiralemau, Sisinio Hideo, Uremakl Ngiralemau, Charlie Ngiralemau, me a Ochei Brel. Dirrek el mesubed er kau el Yosko Kentaro, Susan Idesmang, Lucy Idesmang, Steve Idesmang, Benedict Idesmang, Deiwolf Kentaro, Lynn Mereb, me a Mereb Ngirboketereng. Me a dirrek el subed el mo er a Annabel Harias, Ngetuat Ngiraibab, Ongukl Ngiraibab, Yosko Ngiraibab, Beli Ngiraibab, mkasbesubed el odos e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Naemi Etpison Iobech, Rosemary Etpison Ngiratereked, Keisia Etpison Nicolescu, Jemima Etpison Finnegan, Dirrasnges Karen Etpison Maidesil, Carol Etpison Tellei, Tafok Etpison, Skras Etpison, me a Ngelechel Etpison el kmo mkasbesubed el ochad e mei er tia el mla medung el sils me dekaingeseu. Ngerbeched, e aki mesubed er kau el Dirratecheboet Laverne Mereb, me a Sekang Antonio, Remeldil Singeo, Ngotel Uehara, me a Iderirk Uehara. Meiuns, aki mesubed er kemiu el Ibuuch Tomoichi, Ulai Tomoichi, me a Edwin Tomoichi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui. E tiang a sbedel a ngeso er a kemeldilel a Adelbai el Uek Harry Temael, el ngelekel a Temael Ngirorachel, el mo er ngii er a January 28, 2026, el ngii a ongedei el ureor, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home. Signed, Rekemesik Iked Shallum Etpison, Tulik Alfonso Diaz, Maderderar Kerai Ngirorachel. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldilel a Helga Ngino Imei. Tia subed er a kemeldiil me a omengad el blals er a Helga Ngino Imei, el oltobed er ngii a Rechetuker Gabriel Wasisang, Ksau Noah Secheraimul, Rechemiich Joshua Oberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Rengul Bikris Ngebard, Orukei Augustus Akadoi, Dirrariuch Martha Alechus, Kekerel Obak Jonah Tulemau, Singenari Nakamura, Dirraimodoiu Mercy Olkeriil, Iuch Toribiong Mekreos, me a Gloria Alechus Emiliano, el mesubed er a rebek el chedemam el kmo kemeldiil me a omengad el blals er a ta er kid er a Pastor Helga Ngirchoimei a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday, el January 23, obengterir el mo er ngii er a blirir el ngar er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. A bedengel a Pastor Helga a mo tuobed er a Palau Mortuary er a 4 el klok er a tutau e mo er a blai e mengemeldiil el mo telia el sils e mo tuobed el mo medakl er a olekull er a Ngerusar. A Rechetuker Gabriel Wasisang, me a Noah Saraimul, me a Tad Ngiramengior a mesubed er a rechad me a rengalek er a Ibeluu er a Ngersuul er tia el kemeldilel el mo mengad el blals er a Pastor Helga, el ngelekel a Ngiroimei, el ngelekel a mle Rechetuker Lemong Ruaoch. Me a rengelekel a Lemong Ruaoch, e aki mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau Kalaulbai, er a Ngiraikelau Anser, me a Tobed me a rebebil er kemiu, a rengelekel a Dilbelau er a Tad me a Seba me a rebebil er kemiu, rengelekel a mle Dilseksau Dibedong, er a Damiana Iano me a Herman me a rebebil er kemiu, rengelekel a Bridang er a Dil Rechetuker Sara Yukio me a rengelekem, rengelekel a mle Dilbid el Telat Kitpik, rengelekel a Bertang Oberdong er a Albert me a Ramona Ngiralurk me a rebebil er kemiu, rengelekel a Kamrang Saraimul er a Noah me a Nancy me a rebebil er kemiu, rengelekel a Dirraibuk el Mesengei er a Dilsechemlong Marian me a Bid Marino Mesengei, rengelekel a Dekong Mongami, rengelekel a Nina Lemong er a Serenade Merep me a Dolmer Slaiter me a rebebil er kemiu, rengelekel a mle Ksaol Buis er a Dana Chin Titiml, me a rengelekel a mle Ksaol Ngiroimei er a Iechur Daniel me a Makalani. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iechad er a Bitalta Otosiua Wasisang, er a Ngitechob me a rebebil er kau, rengelekel a Rechetuker Gabriel Wasisang er a Carlos me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tatingal Ruaoch er a Elia me a rebebil er kau, me a rengelekel a Bers. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechetuker Blai, rengelekel a mle Rechetuker Chebas, me a mle Rechetuker Sudo Moses er a Ralph me a rebebil er kemiu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Ikelau Bedor er a Oderai Tosia Keldermans me a Sbesungel Masao Bedor me a rebebil er kemiu. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Pastor Helga Ngiroimei. Aki dirrek el mesubed er a Tutoud Ngiralmau me a Madraskalsol Darius Ellis, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Noah Saraimul, Tad Ngiramengior, me a Joshua Oberdong a mo er a Remengesau David Orungem, me a Uodelchad Biking er a Tkakl Kanai, msbedeterir a rechedad er a Ngermelong e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Pastor Helga. A Ksau Noah Saraimul, Rechemiich Joshua Oberdong, Sechemlong Tad Ngiramengior, Rengul Bikris Ngebard, Orukei Augustus Kadoi, Dirrariuch Martha Elechuus, Kekerel Obak Jonah Tulmau, Singenari Nakamura, Dirraimedoiu Mercy Olkeriil, Iuch Toribiong Mekreos, me a Gloria Elechuus Emiliano, a mesubed e olengit a ngeso er tirka el chedemam el ngar er aika el beluu er a kemeldiil er a Pastor Helga Ngiroimei el mo er ngii er a Friday el January 23 el mo er ngii er a blirir el ngar er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Mesubed, rengelekel a Darou, rengelekel a Marcos Bechab, rengelekel a Saruang Takataro, rengelekel a Daudelen Tulman, me a rengelekel a Mirai Rioba. A Melekeok aki mesubed er a rengelekel a mle Dilseksau Kalaulbai Kadoi, Limei Kono me a rengelekem, rengelekel a Sofia Blaios, rengelekel a mle Rengul Peter Elechuus, Pastor Hubert Charles me a rengelekem, Dirrariuch Martha Elechuus me a rengelekem, Estomino Buo me a rengelekem, rengelekel a Philip Elechuus, rengelekel a mle Rengul Sebalt Elechuus, rengelekel a Demei Elechuus, rengelekel a mle Madrangchar Mongami Elechuus, rengelekel a Ulangs Ngebard, rengelekel a Orukei Rebelkuul, Ngiratekau Bibiano Mad, rengelekel a Motil Lieb, Koseksii Alfonso Vintorio me a rengelekem. A Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Dilbelau, rengelekel a mle Dilseksau Dibedong Kunihiro, Sara Yukio me a rengelekem, me a rengelekel a Hubert Lemong er a Norma Adelbai me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Kauderael er a Tngesik Risong Saito me a Remdachel Billy Kuartei, mei me dechelim e dekaingeseu. A Irrai aki mesubed er a rengelekel a Kamerang Saraimul, rengelekel a mle Ksaol Ngiroimei, me a rengelekel a mle Ksaol Bius Lemong. Oreor aki mesubed er a rengelekel a Dirraibuk el Mesengei, rengelekel a Dekong Mongami, rengelekel a Eltelat Kitpik, rengelekel a Bertang Oberdong, rengelekel a Merui Roduk, rengelekel a Merti Sandei er a Sinesio me a rebebil er kemiu. Ngatpang aki mesubed er a Rebelkuul Felix Osilek me a Ebil er a Delangebiang Misako Mereb, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil el mo mengad el blals. A tokubets el sbedel a Noah Saraimul me a Tad Ngiramengior a mo er a rengelekel a Landisang er a Huyuko Henry, me a chetengakl el Vice President er a Senate el Doctor Stevenson Kuartei, me a rebebil er kemiu, me mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Pastor Helga Ngiroimei. Klemengetel a subed a uchul me mlo diak el sebechel el medung a ngklir a rokui el chad, me aki kmal aiamar el mo er tirke el chedemam el kmo mlo diak el medung a ngklir, e olengit mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Pastor Helga Ngiroimei el mo er ngii er a Friday, January 23, el mo er ngii er a blirir er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Ksau Noah Saraimul. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Chederdei Crispin Termeteet, Adelbai Uchelsung Ngirametuker, Ibau Jacinto Asanuma, Mudelong Salvador Tellames, Iad er a Odelom Risau Bausoch, Rechelul Keringang Metes, Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, Rechiriu Rechekemur Ililau, Diratkelkang Eleanor Takesi, Dilolikong Keiki Asanuma Udui, Dilkokok Rufina Tatingal, me a Dilbeluu a Rosania Iyar, el mo er a rokui el chad me a rengalek er a kebliil er a Ngetechemadech me a Ngermelkii el kmo Pastor Helga Oimei, el ngelekel a ta er kid er a Ulsiu Oimei, a mlo smecher me ng mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a 23 el kebesengil a kot el buil, Friday, January 23, 2026, er chelecha el rak er a 2026, el di mo mengemeldiil er a blil el ngar er a Ngerusar er a Irrai. Me a le uaisei e aki olengit e mesubed er a rokui el chedemam el ngar er aika el beluu el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul e dechelmengii e dengesuterir a rengelekel a Ulsiu Oimei er a kemeldilel a ta er tir er a Pastor Helga Oimei Sharp. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Dirraurak Ibul Iyar Ngiraibai, er a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai, Adelbai Rureor Bernard Ngiraibai, me a Dominina Ngiraibai, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Tmiko Katarina Tellames Katosang, er a Mario me a Salvador Katosang, me a Dul Katosang me a rebebil er kemiu. Irrai ak mesubed er a rengelekel a mle Rdechor Ngotel Merei, er a Olikong Williander Ngotel, me a Linda Ngotel me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirratkelkang Dirraklang Ngirametuker, er a Adelbai Uchelsung Ngirametuker, Rdialul Nixon Ngirametuker, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker Takesi me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Mengekong Merei, er a Hana me a Elsie, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Osiaol Merei, er a Wina me a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiramlekei, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiratkakl Merei, er a Remengesau David Orukem, Odelchad er Melong Biki Ngiratkakl Kanai, me a Odelchad er a Bukl Janice Remengesau, Rulibek Mark Orukem me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Chederdei Kilian Johannes, er a Techur Johannes, me a Tumakring Johannes me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a mle Dirratkelkang Elba Tesei, rengelekel a mle Madrabeluu Juneo Tesei, er a Hana me a Paulus me a rebebil er kemiu, me a rengelekel Itei Ngiralmuut, er a Dilobechad Romana Ngiralmuut me a rebebil er kau, e dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obechad Niro Barau, er a Ochob Iekar me a Jack Winnie me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Tkud Telmang me a di mle Dilibab Romi Telmang, er a Dilibab Ngederong Marino, mosubed er a rechedad me a rengalek. Rengelekel a Ulsiu Ngiraoimei, er a Iechur Ngiraoimei, me a Delegate Stephanie Ngiraoimei me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngerbol, er a Doseb me a Renguul me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Metes, er a Rechelul Keringang Metes, Obekeldir er a Kleuang Kikue Metes Ngirngesang, Dilbuked Skang me a rebebil er kemiu, mosubed er a rechad me a rengalek. Rengelekel Olkeriil Obechad, er a Elkelau Elbai me a rebebil er kau, rengelekel a Ngetibuchel Ililau Bauso, er a Rechiriu er a Kemul Ililau, me a Teris Ililau, Omisara Ngiraked, me a Alfred Ililau me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Chederdei Secharaimul Ucheo, er a Ksau Noah Secharaimul, me a Dirraiterir Nancy Mengloi me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Iechad er a Odelom Irei Bauso, er a Iechad er a Odelom Risao Bauso, Ricardo Bauso, me a Arsenia Irei, me a Tucherur Richard Irei, Rinsang Irei, me a Apor Irei me a rebebil er kemiu. Me aki olengit er kemiu el rokui me dosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Ngermelkii, er a Uodelchad er Melkii, Renai Luches, mosubed er a rechad me a rengalek er a kebliil er kid er a Ngermelkii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a rengelekel a mle Chederdei Iyar Talblok, rengelekel a Mbai Iyar, er a Ngirngerbkoi Roman Iyar, me a Tony Besong, mosubed er a rebebil er kemiu, rengelekel a mle Remerang Obodei Iyar, Elmer me a Sabet Iyar, Estela Nangata, me a Evelyn Iyar Tkel me a rebebil er kemiu, rengelekel a Telchii Iyar, er a Dilbeluu Rosana Iyar, Damiana Iyar, me a Mesengei Diaz, me a Bailey Urbano, Burton Basio me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er Melkii, Dirraklsong Talblok, er a Orit Chereng, er a Nana, me a Olep me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Miot, er a Christiana Maik, me a Dilkokok Rufina Tatingal me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Mad er a Kokok Koichi Lemei, er a Theodora Koichi, Fabiana Koichi, Loloi Koichi, me a Bedasto Koichi, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel Ongwik er a Ann Maik me a rebebil er kau. Rengelekel a Rechelul Setsko Ngiraingas, me a Telbadel Baulechong me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngiramulei er a Mary Akon me a Ann, me a Kedei me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ngirailengelang er a Betkii Kalista Ngirkelau Baiei, er a Kemai Ngirkelau, me a Teongel Ngirkelau, Olikong Delboi Baiei, me a rengelekel a Rekil Baiei, me a Keki Baiei. Antonia Baiei Newton me a rengelekel, me a Ongelulu Ilengelang me a rengelekel, Dudul Baiei me a rebebil er kemiu, rengelekel a Ngirdengoll Baiei, er a Losii Ngirdengoll, Jan Ngirdengoll, me a Biki Ngirdengoll Moses me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Nina Masaichi, er a Keturang Greta Etiterngel, Dave Masaichi, me a Steve Masaichi, Sylvester Etiterngel, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Eriu Augustin Baiei, er a Didi Troli, me a rengelekel a Christy Troli, John Troli, me a Eileen Troli Kemesong, Pia Augustin, me a rengelekel a Alison, Elizabeth Augustin, me a Amador Augustin, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Uchelbil er a Rois, Kumer Termeteet, er a Maxi Taima, me a rengelekel a Mai Taima, me a Doctor Bebeu Taima, Maria Melaitau, me a rengelekel a Omtilou, me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Dolorosa Termeteet, er a Bradley Kumangai, me a Wina Kumangai, me a rebebil er kemiu. Mary Termeteet, me a rengelekel, me a Viola Termeteet, me a rengelekel, me a Christy Termeteet, me a Arbang Francis Termeteet, me a rengelekel, me a Tiko Termeteet. Rengelekel a Irene Baiei, er a Maria Minor, Kostang Guerrero, Nap Guerrero, mosubed er a rebebil er kemiu. Rengelekel a Ramona Baiei, er a Elsie me a rengelekel, me a Carmen Etumai me a rengelekel, Fidelia Tumai me a rengelekel, Renat Johannes me a rengelekel, me a Didri Bosil, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Chederdei Benasa Saor, a Sayuri me a Bihendra me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Hunako Delong Santos er a Ubi, Mary, Kadwin me a Ras, rengelekel a Rolmii Joseph er a Severio me a Melissa Joseph. Rengelekel a mle Rechiungl Salvador Telams, rengelekel a Dirraklei Telams Troli er a Rangim Sebastian Andreas me a Uodelchad Angemi Anderson me a Tiana Borja, Leitor Divan Andreas, Leitor Mary Nabeyama me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Barbrang Telams er a Ngirchetet Nobertiano me a Romaniano, Tmiko Graciano, Leitor Kionori Telams me a Inglor Telams me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Toru Telams er a Linda Telams, mosubed er a rebebil er kau. Rengelekel Elis Telams er a Uodelchad Tuto Ngiralmau, Ebil er a Ibelau Enita Edward me a Rechelul Tarkong me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Kliu Techur Olkeriil er a Meliksis Katkel me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Marta Techur er a Uraia Techur me a rengelekem me a rebebil er kau. Me a rengelekel a mle Elbil er a Rois, Ebil er a Iungel Maria Asanuma, er a Tmur Kumangai, Elizabeth Asanuma Mik, Haines Asanuma, Tasmai Asanuma, Joe Asanuma, me a Remerang Santi Asanuma, Roberto Asanuma, Roberta Asanuma, Esteban Asanuma, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki olengit mosubed er a rechad me a rengalek el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a Techuar er a Meiuns er a Uchel Mesubed Saka, Ben Iskawa, me a Uchelbil Ilek Iskawa, Marta Iskawa, me a Juanita Keldung, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ilab Tamakong er a Koseba me a Juana me a Ngeboi Ilab me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, e dirrek el mesubed er a Iblai Simpson me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Isida Tamakong er a Kiomi Isida me a Berimun Okabe me a rebebil er kemiu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Akemi Akiwo er a Leitor Jennifer Akiwo me a Hubert Akiwo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isao Tamakong er a Lori me a Ray Isao me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Espang el Esebei Arbedul er a Ltelatk me a Delengchar me a rebebil er kemiu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sadako Madris me a Rabireli Madris me a rebebil er kau. Rengelekel a Kengich Madris er a Lorenza Ise me a rebebil er kau. Me a rengelekel a Singeru Techur, rengelekel a Mesiou Renguul er a Faustina Renguul me a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Ungilbesul Sadau er a Johaina Sadau me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me a rebebil er kemam er a kebliil er a Luil, me aki mesubed er a Iderrech J. Okada me a Obirir Julita Belibei, mosubed er a rechedad er a kebliil er a Luil e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sairong er a Kaleb me a Julie, mosubed er a rengalek me a rechad el rokui e mei me dechelim er tia el chelebuul. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Miokang Takeo Tuai, me mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el ileakl el sbedel a Dilolikong Keiki Udui el mo er a rengelekel a Berereng Kiota, me ak mesubed er kau er Dialul Alons Kiota, e olengit mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tia el kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 23 el kebesengil a kot el buil, January 23, Friday, er chelecha el rak er a 2026, el di mo mengemeldiil er a blil a derrir er a Usiu Oimei. Kom kmal mesulang e tirke el mo diak el mdung a ngklir, di mousubes le ng klemengetel a subed a uchul, e a re mo diak el sebechir el mei a di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Chederdei Crispin Termeteet, me a Dilolikong Keiki A. Udui. Tia subed er a kemeldilel a Helga Ngiroimei Sharp el oltobed er ngii a Tuchermel Rani Ngiracheriang, Ebil Reklai Moded Paules, me a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Rekoikai Mason Ngirchebangel Whipps, ng kmal miot el klou el chad, el mlo smecher er se er a ongeim el kebesengil el chelecha el kot el buil, January 5th, el mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a 23 el kebesengil el chelecha el kot el buil, el ongeim el ureor, January 23, 2026, el di mo er ngii er a blil a delal er a Ulsiu Ngiroimei, el ngar er a Ngerusar er a Irrai. Me a le uaisei, a Irrai, ki mesubed er a Ngirkiklang el Omisang Ngirmekur, Helen Selei Ngiramolau, Kerai Ngirmekur me a Collins Takeo, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a President Surangel Whipps Junior, me a rengelekel a Ultei Niro, er a Ochob Niro, me a rengelekel a Molau Ueda, er a Irang Renguul, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Blaiok, er a Vince Kautechang Blaiok, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isau Telmang, er a Rechelul Keringang Metes, me a Dilbuk Dibuskang, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirrut Cherar Kamril Medelarak, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a blai er a Ibelau er a Ngermid, me aki mesubed er a Rechelul Tarkong Elis, Ebil er a Ibelau Enita Edward, Dirrairung Doctor Francisca Sauladaob, Dildingelius Brengs Adelbai, Secheliang Demeruk Kialap, me a Pastor Balku Sandario, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A osisiu el subed a mo er a Remeliik Uchel Sechewas, Uodelchad Tutoud Ngiramolau, a Dirrauchelngel Losau Skilang, Ucherderar Kerai Ngirorachel, me a Olikong Debedem Kumongami, Delai Ialap, me a Salome Ialap Kirk, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. A Ngardmau a ki mesubed er a Rebedul er a Ked me a Baulang Kumangai Holm, me a Ongelol me a Rengul Yamasiro, me a Dirruchei Temengil, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. A Melekeok a ki dirrek el mesubed er a Reklai Bao Ngirmang, me a Ebil Reklai Mitsko Walter, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Beliliou a ki mesubed er a rengelekel a Ungilbesul Sadao er a Johaina Sadao, me a rengelekel a Mesiou Renguul, er a Koreti Renguul, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Klemengetel a subed e klou a secher e betok a chelsang, me tirke el chedemam el diak el medung a ngklir e rongesii tia el subed a dirrek el mei me dechelim er tia el chelebuul, me tirke el kuk mo diak el sebechir a di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, sain a Tucheremel Rani Ngirariang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obiang, Theofanus Isamu, Marisong Dennis Renguul, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, el kmo a ta er kid er a Pastor Helga Ngiroimei Sharp a mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Friday el January 23, 2026, el di mo er a blil a demal me a delal el ngar er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. Me a bedengel ngka el ta er kid a tuobed er a Palau Funeral Home er a tutau er a 8 AM el mo er a blai, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo medakl er a olekull er a Ngerusar. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Dilbuked Meteskang, me a Tricia Ngiraterang, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Dirraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Koteb, aki dirrek el mesubed er a Esther Tellames, Ngiroteot Caleb Udui Junior, Ngiratngadik Wilbert Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetiid Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngatpang aki mesubed er a Siles Ngiraremiang, me a Tansi Ngiraremiang, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a Margaret Renguul, Liwen Siro, Maggie Antonio, me a Marensia, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai, me a Maureen France, me a rengelekel a Isao Sisior, me mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem, er a Alvin me a Losi, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin, Wilfred me a Deolinda, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a rudam, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er kau el Betty Mongami, mosubed er a rebebil er kau, Rasto Eliaur me a rebebil er kau, molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoi, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Olibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Dors Bengiraiochol, Dirrengesechemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirulang Diolin Temol, Tatengelel Renguul, Dana Chin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jack Winnie Naruo, Iorang Brikul, Ongetiu Eiles R. Sokrad me a rengelekel, Delegate Stephanie Ngiroimei, Iur Oimei Daniel, mosubed er a rebebil er kemiu, Omkatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Maria Tuti Mira, Ansi Tuti, Tasia Napoleon, Levelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Peloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol aki mesubed er a Rebechall a Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Terbor Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Keringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kui, Lloyd Kui, Casely Kui, John Kennedy, me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Iechad er a Buk el Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernest Skilang, rengelekel a Herencio Tell, er a Sangei me a Sechesuch, Omikol Ikertang, Singeo Franz, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Ervin Dwight, Wiles Tmecherur, Manik Tmecherur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries. Oreor aki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel, me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Lemiotekl Olechad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebil Abas Batildes Olaol me a rengelekel, er a Kosue Ueki, me a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik me a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebiledil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Oliva N. Joseph, Chenel Oiberang Joseph, me a Jolin Motil Joseph, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak er a Oreng Philip, me a Shermaine Bitelaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Turangmechad Jacinta Nangata, Harue Nangata, Dilolikong Terry Ngiraingas, Dora Benhart, Quindira Benhart Tebodei, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Lebong Walter Miguel, Ngirak Rose Ruur, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Wendy Baulong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngeloms France, Kathleen Sisior me a rebebil er ngii, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Sims, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Olual, Kailani Kini, Dilub Samil, Bairiang Sasao Adelbai, Suset Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camilus, Fidela Model, Johnny Kesolei, Theo Sandei me a Tarkarabedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Julia Oib, me a Elbaed Lucia Oib, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek France, Rechedesomel Tony Adelbai me a rengelekel, President Surangel Whipps Junior, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Ben Kaipat Ngirarikel, Hector Tatingal, Fraser Baulong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Kustoai, Ruluked Philip, Obaklechol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Oldukl Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngirarmiang, Alphonse Nangata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Arik Nakamura, Kenny Eledui, Ahas Kikuo, Jani Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou a ki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabeth Isamu, Ultelatk Franz Beluong, Emiko Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edward Mengirarua, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwai Samil, Einer Kebekol, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oisoang, me a Maderengchar Kirino Nangata. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Rengul Yusim Mekui, Ucherresomel Benhard Thomas, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui, Priscilla Soalablai, Elizabeth Ridep me a Lulutechur, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. A lengar er ngii a rechedemam el mlo rubetakl a ngklir, le ng klemengetel tia el subed a uchul, e a ki kmal aiamar, e olengit me lak bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim kaingeseu er tia el kemeldiil. Ng dirrek el kmal betok a chelsang e klou a tereter, me a remo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Sain, Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yao, Ngirongor Doroteo Nangata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, Marisong Dennis Renguul. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Remeliik Uchel Sechuas, Rechelluul Tarkong Elis, Tulik Remeliik Ngchar, Olikong Debedebek Mongami, Sechaliang Demruk Ialab, me a Pastor Balkuu Sandario, el mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor el kmo a Hudson Ialab el ngelekel a Mongesebuch Ialab me a Ongesii Beches a mlo smecher er a ongeua el kebesengil a kot el buil, January 4, 2026. Me a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a 24 el kebesengil a kot el buil, January 24, 2026. Ng mo mengemeldiil er a Ngermid er a blil a Mary Lou Rideb Santos el mo ieta sils e mo medakl er a klou el olekull el ngar er a Ngerbodel. Me aki mesubed er a rebek el chedemam er a Babeldaob me a Oreor me moitii a chelsengmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Iechad er a Irikl Pastor Albert Maldangesang, Rubas Subediang Ubedei, Jeko Rechiungel, me a Erika Emmanuel, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngaraard er a blai er a Ngerchedok, aki mesubed er a Kerai me a Dilbuked, Ikreked er a Idis, Joe Reklai, Sabina Termeteet, Celine Reklai, Philip Reklai, me a rengelekel a Ungilreng Remoket, er a Tekriu Salvador Remoket, Helen Remoket, me a Legislator Saburo Remoket, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngermid, aki mesubed er a Rechiungel Benjamin Iobech, me a Ebil Rechiungel Doctor Ulai Otobed, Chebas Paul Ueki, me a Ebil Chebas Batildes Kiomasa, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Uchelkiukl e mei me dechachelim e dekaingeseu. Tmetbab er a Ngerkesoaol, e aki mesubed er a Adelbai er a Kesoaol Harry Fritz, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Tmetbab, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngerchemai er a blai er a Okelang, aki mesubed e olengit er a Obechad Rechuld Berdong, me a Obechad el Dil Dedi Troli, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Okelang, e mei me dechelim e dekaingeseu. A Iebukel, aki mesubed er kau el Rangem Sebastian Andreas, me a Uodelchad Akemi Anderson, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngeribukel er a Ngerbeched, aki mesubed e olengit er kau el Iechad er Ibukel Kioni Sechal, me a Bechekeldil Kuie Blelai Anastasio, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngeribukel e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a mo er a blai er a Klai er a Ngerusar er a Irrai, lolengit e mesubed er kau el Tuchermel Rani Ngiracheriang, me a mechas el Ebil er a Klai Moded Paules, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Klai e mei me dechelim e dekaingeseu. Imeliik er a blai er a Ngermedengir er a Chelechui, aki mesubed er kau el Rebluud Marino Rechesengel, Ebil Hermana Umetaro, Melachelbeluu Besechel Kiuluul, Katsumi Erungel, Delegate Warren Umetaro, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngermedengir e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subed er a kodall a mo er a blai er a Ngerukebid er a Ngermid, me aki mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Beng Dililau, er a Remeliik Uchel Sechuas, me a Sandy Sechuas Ulengchong, me a Dirramid Erena Sebalt, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dirrauchelngel Mdachel Debelbot, er a Tina Debelbot Ucherchuar, Dirrauchelngel Losau Debelbot Odaol, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Uodelchad Mokirong Osiik, er a Willy Osiik, me a Valentine Osiik, mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Olikong Debdebek Mongami, Dorin Ongelungel, Tiou Eriich, me a Buik Melachelbeluu Lele Mongami, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Chebas Iob Ililau, er a Iechad er Chemai Elia Iob, mosubed er a ruchellem me a ruchedam, e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Olikong Ngirorachel Ililau, er a Maderderar Kerai Ngirorachel, Alfonso Diaz, Motol Albert, me a Bani Kito, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik Rumong Ililau, er a Rdialul Rumong, me a Uarang Rumong, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dildingelius Ongerol Ialab, er a Dildingelius Brenges Adelbai, Delai Ialab, Linda Iar, me a Kloldil Singeo, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Diul a Ubechoi, Mengesebuuch Ialab, er a Dirrairung Doctor Omdid Rengul Soaladaob, Sechaliang Demeruk Ialab, Mary Lou Santos, me a Kei N. Ialab, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Pastor Balku Sandario, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Dingelius Mereb Tulik, er a Gary Mereb, Kenneth Mereb, me a Mei Kiramur, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechelluul Doctor Roisingang Ialab, er a Irebai Salome Ialab Kirk, Olsing Ialab, Iong Ialab, Ialab Ialab, me a Noe Ialab, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Ebil er a Ibelau Rose Ngirturong, er a Rechelluul Tarkong Elis, Uodelchad Tutoud Ngiralmau, me a Deraskelsoel Darius Elis, me a Ebil er a Ibelau Enita Edwards, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Remeliik er Irikl Tiai, er a Monica er Irikl, Cyril Fusimi, me a Minister Stephen Victor, aki dirrek el mesubed er a Setsko Ngiraingas, Telbadel Baulechong, N. Uchel, me a Carla Ngiromlei, me msbedeterir a rengelekel a Hatsuich Ngiromlei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Sechaliang Demeruk Ialab, Dirrairung Doctor Omdid Rengul Soaladaob, me a Dildingelius Brenges Adelbai, el mesubed er kau el Iechad er Ibukel Idesong Sumang, Rechedesomel Tony Adelbai, me a Bechekeldil Marine Sebastian, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ileakl el sbedel a osisiu el kemeldilel a Hudson Ialab, a loltobed er ngii a Sechaliang Demeruk Ialab, Dildingelius Brenges Adelbai, Dirrairung Omdid Rengul Soaladaob, me a Pastor Balku Sandario, a mesubed e olengit er a Rengulbai, me a Dilrengulbai Sariang Timulech, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu e ileakl el subed a mo er a Ngermellong er a Ngerkesoaol, me aki mesubed er a Olikor Kesoaol, Senator Doctor Stevenson Kuartei, Uodelchad er Mellong Fidela Modechel, Sechesuch Dibard Teuid, me a Dilsechesuch Chungiko Isao, me mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngermellong e mei me dechachelim e dekaingeseu. A osisiu e ileakl el subed a loltobed er ngii a Sechalianged Meruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er a Ngaraard er a blai er a Ngerchau, me aki mesubed er kau el Ngirchau Bisiur Kanai, me a Dirrachau Emerita Kerradel, Speaker Gibson Kanai, me a Lydia Ngirablos, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets e ileakl el subed a loltobed er ngii a Sechalianged Meruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er a Delmam er a Bilung Gloria Salii, me a Ibedul, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Idid, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A dirrek el osisiu e ileakl el subed a loltobed er ngii a Sechalianged Meruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, el mesubed e olengit er a Dirruldak Ochob Ngiraked, Rosemary Mersai, Yositaka Adachi, Satoru Adachi, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Cherang, me a kot el rodech, e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Tulik Remeliik Ngchar, Sechalianged Meruk Ialab, Dildingelius Brengs Adelbai, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er a telungalek er a Ngermeterkang, me aki mesubed er kau el Dilrucherudel Sairong Iada, Ngmal Lemiotel Kloulchad, Mitsko Rafael, Rebechall Takeo Ngirmekur, Iaoch er Dechor Tkoel, me a Spis Owens Otei, mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el ileakl el sbedel a Sechalianged Meruk Ialab, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er a rengelekel a Tiuk, me aki olengit e mesubed er a rengelekel a Chemul, rengelekel a Uriik, rengelekel a Omechuong, me a rengelekel a Ilapsis, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el ileakl el sbedel a Tulik Remeliik Ngchar, Sechalianged Meruk Ialab, Ebil Tulik Dechol Ngchar, Dirrairung Omdiderngul Sualadaob, me a Pastor Balku Sandario, a mo er a rengelekel a Simeon. Me aki mesubed er a rengelekel a Tkel er a Uodelchad Matsko Philibert, me a Dirraumerang Debbie Tkel Sebal, me a rengelekel a Satski Tkel, me a Carmen Tkel, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ksau, me dirrek el mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rubario Simeon, er a Uriki Simeon, me a Sariang Simeon Ngireblekuu, me a rengelekel a Robert Simeon, er a Charlie Simeon, me a Marco Simeon Ollaol, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul, me a blo lak el medung a ngklem, e aki kmal olengit me mousubes e mei me dechachelim e dekaingeseu. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat el osebechakl er kid el rokui. Signed, Remeliik Uchel Sechuas, Sechalianged Meruk Ialab. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil me a omengade el blals. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Beouch Demei Obakrairur, a Rurang me a Subed Tkel, Ulebduul Flavian Inguch France, me a Orruk Medemk, el mesubed er a rechederir a kebliil er a Ngedengoll, me a rechederir a ikel kauchad el kebliil, el kmo a Sabrina N. Osilek, el ngelekel a mle Mirair el Ngerair Orruk me a Ngirngedengoll a Ngirorong er a Chelulk, a mlo smecher er a Wednesday, December 31, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a tutau er a Friday, January 23, 2026, er a 7 a.m. el mo er a blil el ngar er a Osakahang el mo mengemeldiil el mo telial sils e mo er a ked. Me a tokubets el subed a mo er a ruchellel a Remesechau, el rubak er a beluu er a Ngerchebtang el Ngaraard, el ngar er ngii a Tosia Keldermans me a Akiko Sugiyama, me a rebebil er tir el kmo ki olengit me mei me dechelim e mngesukemam er tia el kemeldiil e omengade el blals er ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a ikel kebliil el kim kaukebliil er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob, el kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Sabrina N. Osilek. Kertmai a blai er a Ngedengoll er a kebliil er a Ngedengoll, e aki mesubed e olengit a ngeso er a rechedemam me a rengalek me mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a blai er a Ngedesiil, e aki mesubed er a Beouch Demei Obakrairur, mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Ngedesiil, e mei me dechelim e dekaingeseu. Blai er a Sengai a tokubets el sbedam a mo er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Dilsechei Irung Lakobong me a rengelekel, Dirraprak Etei Saburo me a rengelekel a David Madelutk, Habia Madelutk, Abia Madelutk, Mesiual Madelutk, Uchel Madelutk, me a Joram Madelutk. Aki dirrek el mesubed er a Kambes Kesolei, me a Clay K. Rikrik, Korang Fisher me a rengelekel a Cisco Fisher, Colson Brel Kodep, Evelyn Tomokani, Heather F. Ngiraiwet, Warren Rengul Kodep, Neil Ibesngong Fisher. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirturong Urim France, er a Ulebtuil Fabian Ingo France, Elvira France, me a Delora France, me a rebebil er kemiu. Mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a Sabrina N. Osilek. Blai er a Chemadaob, e aki mesubed er a Eangel Aderkeroi, Ueriang A. Andres, Rolmii Aderkeroi, Delegate Blesoch Aderkeroi, me a Legislator Norman Aderkeroi, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Blai er a Erur, aki mesubed er a Ebil Ruluked Naomi Ueki, mosubed er a rechedad me a rengalek er a blai er a Erur. Blai er a Metangelchang, e aki mesubed er a Margaret Williams, me a rengelekel a Ibu Obak, me a rebebil er tir, me a rengalek er a blai er a Metangelchang. Blai er a Irebai, e aki mesubed er a Dirrailolang Antonina Antonio, me a rengelekel a mle Dirribukel Teruko Aitaro, me a rebebil er tir, me a rengalek er a blai er a Irebai. A blai er a Ngedengoll, e a Dirrengerkebai, a Paula Kumangai, a mesubed er a rechad me a rengalek er a blai er a Ngedengoll. Aki mesubed er a rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Tkel Rechelulk, el ngar er ngii a Ngirur Trus, Ngeribongel Tkel, Arurang Masubed Tkel, Haruo Tkel, Iaad Tkel, Christopher Tkel, John C. Titeltull, Mary Tit Samsel, Gordon Tkel, Arisei Tkel, me a rebebil er tir. Tokubets el ongit a mo er a Ngirailab, me kim olturk a lemei a Kiru Pedro, me kim chelim, me kim mesa tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kemam. Rengelekel a Sabina Ngesmaos Takada er a Joyce Taro, me a Cheida Taro, me a rebebil er tir. Rengelekel a Medaliual Rivera er a Kalista R. Merrill, me a rengelekel, me a rengelekel a Teresa Rivera er a Melba Sam, Jerry Sam, me a rengelekel a Leon Ngiracheluol Rivera, er a Lorraine Rivera, Philip Rivera, Luisa Rivera, me a Julie Rivera. Rengelekel a Rengemau Temol, el ngar er ngii a rengelekel a Walter Mariur, er a Walter Mariur Junior, Esuroi Mariur, Lebong Mariur, Bradley Augustin, molturk er a demam, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ebil Otong el Ariong Remeliik, el Loretta R. Mengloi, Roman Mengloi, Lester Nangata, me a Lorenza Kukumai Augustin. Rengelekel a Dirraibuuch Magdalena Imetuker, el ngar er ngii a Joselita Ado Hideo, Itoai Imetuker, Leilani Imetuker, Ruchur F. Imetuker, me a rengelekir. Rengelekel a Dirrengerkebai Paula H. Kumangai, el ngar er ngii a Albert Holm, Tiare Holm, Faatuala, Michael Holm, Mark Holm, Tarita Holm Besebes, me a rebebil er tir, me a rengelekir. Rengelekel a mle Bieu a Sakasiro Demk, el ngar er ngii a Gabriel Sakasiro, Bronia Rebiel, Iuong Sakasiro, Kukong Sakasiro, Toribiong Sakasiro, Oruk Demk, Justino Sakasiro, Kamesak Demk, Derek Sakasiro, me a rebebil er tir. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Kuiroi Arurang, Rasiela Arurang, Inglor Arurang, me a Brik F. Kuiroi, mei me dekaingeseu e dechelim. Rengelekel a mle Adelbai James Haim Ngiramos, el Christiana N. Asanuma, mosubed er a rebebil er kau e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Rengelekel a Tolngii Rebai, er a Omlei Tolngii, me a Omtirou Tolngii Keraeb, mosubed er a rengelekel a Udeliu, er a Rengelchad Tolngii, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam me aki mauad el kebliil er a beluu er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob er tia el kemeldiil. Me a Ngardmau a kebliil er a Ngerkebai, aki mesubed er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, Masae K. Isaac, Amania Kerradel, Klol Arurang William Kumangai, me a rengelekel a mle Ngirkebai Aichi Kumangai, el ngar er ngii a Pastor Thatcher Kumangai, me a Bradley Kumangai, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngerkebai, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Kebliil er a Teblak, aki mesubed er a Rebedul er a Teblak el Willard Kumangai, me a Dirratmetbab Sadaria Fritz, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Teblak, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kebliil er a Ngedilingel, aki mesubed er a Uormersai Presley Etibek, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngedilingel, e mei me dechelim e dekaingeseu. Kebliil er a Itolochang, e aki olengit er kau el Kmedrang Jani Tudong, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Itolochang, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Eangel, aki mesubed er a rengelekel a Susana Kemesong, el ngar er ngii a Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, Evelyn June Kemesong, Jackie Kemesong, me a Liberei Kemesong, me a rengelekel Olsudong Oikang, el ngar er ngii a Marchi Olsudong, me a rebebil er ngii, mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er kau el former Governor Brownie Salvador, rengelekel a Aldesel Rebluud, rengelekel a Haruo Salvador, me a rengelekel a Riosang Salvador, me a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid er a Sabrina N. Osilek. Ngaraard er a kebliil er a Meketii er a Chol, aki mesubed er a Ngiramketii Elbuchel Sadang, me a Odalbil Iblai Ngiraulau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia tokubets el ileakl el subedel a Dirrengerkebai Paula Kumangai el mo er a rechederir er a Otong, el kmo mngesukemam er tia el mo mengulebongel el chelsengul a ngelekek er a Sabrina N. Osilek, el mla dibus er a delongeled. Ngeremlengui er a kebliil er a Klang, a tokubets el subed a mo er a Ngiraklang Chance Kebong, Dirrachelilai Kioko Rengiil, Margaret Williams, el kmo mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Klang, e mngesukemam er tia el kemeldilel a ta er kid er a Sabrina N. Osilek. Ngiwal er a kebliil er a Ngesechei, e aki mesubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Ngesechei, mei me dechelim er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a rengelekel Orib Rebluud Joseph, me lemei, me kim chelim. Airai er a kebliil er a Debkar, aki mesubed er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, me a Ebil Bachel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Beliliou er a kebliil er a Sechedui, aki mesubed er a chedal beluu, mosubed er a rechedad er a kebliil er a Sechedui, e mei mngesukemam er tia el chelebuul. Ngeaur er a kebliil er a Orakiblai, aki mesubed er kau el Ucherbelau Lorenzo Edwards, mosubed er a rechedad me a rengalek er a kebliil er a Orakiblai, e mei mekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me alta mo diak el medung a ngkliu er tia el subed, e ng di lak bo lemekngit a rengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Sabrina N. Osilek, el di mo er ngii er a blil ngar er a Osakahang er Oreor er a tutau er a January 23, 2026. Kom kmal mesulang, e a Dios bo lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain a Arurang me a subed er kel. Osisiu el subed er a kemeldiil me a omekedel a blals a loltobed er ngii a Rebedul er a Ked el Rengul Masahiro, Maderengesmos Makario Atsi, Gabriel Kapi Sakasiro, el kmo a Sabrina N. Osilek el ngelekel a mle Mirair el Ngerair Orruk me a Ngirdengoll Ngirucherong Orchelulk a mlo smecher er se er a Wednesday el December 31, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a tutau er a ongeim el ureor, January 23, 2026, er a 7 a.m. el mo er a blil ngar er a Osakahang el mo mengemeldiil e mo medakl er a ta sils. Me aki mesubed er a rechedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, e olengit me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Me a Ngardmau er a blai er a Ngerkebai, aki mesubed e olengit er kau el Ngirkebai Joshua Kumangai, Masaia Kumangai Isak, me a klou el Arurang, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me dekaingeseu. A blai er a Ngerungiang, aki mesubed er a Aribuk er a Ngerungiang el Temedad Meriang, Fermin Meriang, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Blai er a Ngerbechesis, aki mesubed er kau el Sechedui Ngiratnger me a Mike Towai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A blai er a Iuet, aki mesubed er a Delegate Lucio Ngiraiuet, me a Florencia N. France, me a rebebil er kemiu, e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er kau el Kmedrang Johnny Tudong, mosubed er a rebebil er kau me a ruchellem e mei mngesukemam. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirrorukei Small Beketaut er a Limei Johnny, Dirrateblak Daisy Umangai, Elwais Beketaut, Mercy Beketaut, me a Akiko Udui. Rengelekel a Ngetuai Edekeroi, er a Korang Fisher me a rengelekel, rengelekel a mle Dirramaudaob Delangebiang Ederkeroi, er a Delegate Johnston Blesoch Ederkeroi, Eangel Ederkeroi, Eriang E. Oseked, Rolmii Ederkeroi, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Iakuchil Medengelei er a Ulysses Iakuchil, Daudelil Wai Masahiro, me a Ngemes Wai Ngirokebai me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Nobuko Ongklung er a Dirruchei Temengil, rengelekel a Masahiro er a Victor Rengul Masahiro, Rufina Masahiro, Gibbons Masahiro, me a Isaac Masahiro me a rebebil er kemiu. Rengelekel a Dirrasangor Rusiang Diaklemad, er a Fuana Ngiromlei me a rebebil er ngii. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked Iekar Oiterong, er a Humiko Oiterong, Madraisau Oiterong, Welda Oiterong, Alina Oiterong, Sere Oiterong, Seloel Oiterong, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked, Tkel Rechelulk er a Arurang me a Subed Tkel, me a Ngeribongel Tkel, mosubed er a rebebil er kemiu e mei mngesukaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Sabrina N. Osilek. Rengelekel a mle Arbedul er a Ked el Kuiroi Arurang, Rasiela Arurang, Inglor Arurang, Bricht F. Kuiroi. Rengelekel a mle Aribuk Kasker Rechucher, Raskat Rechucher, rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk er a Gabriel Sakasiro, Febronia S. Rebiel, me a Iuong Sakasiro, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Adelbai Haim Ngiramos er a Christiana N. Asanuma, mosubed er a rengalek. Rengelekel a Walter Mariur, er a Walter Mariur Junior, Esuroi Mariur, Lebong Mariur, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e omengked el blals er a ta er kid er a Sabrina N. Osilek. Rengelekel a Medaliual Rivera, aki mesubed er a Kalista R. Merrill me a rengelekel, me a Mary Ann Smau me a rengelekel. Rengelekel a Teresang Rivera er a Melva Sam me a Jerry Sam. Rengelekel a Ngiracheluolu a Leon Rivera er a Philip Rivera, Lorraine Rivera me a rebebil er kemiu. Rengelekel a mle Ebil Otong Eriong Remeliik er a Loretta R. Mengloi, Roman Remeliik, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirraibuch Magdalena Imetuk er a Joselita Ado Hideo, me a Leilani I. Betebua me a rebebil er kemiu me a rengelekiu. Rengelekel a Dirrengerkebai Paula Kumangai er a Tiare Holm Faatuala, me a Tarita Holm Besebes, mkasbesubed kemiu me a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e omengkad el blals. Rengelekel a Dirrubong Ngirmekur, er a Rechetau Albert Ngirmekur, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei mngesukemam er tia el kemeldilel a ta er kid el mla dibus er a delongeled. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Billy Graham Kemesong, Delegate Noah Kemesong, me a Evelyn June Kemesong, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ollei a tokubets el sbedam a mo er a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er a rengelekel a Aribuk er a Tiou Riosang Salvador, former Governor Brownie Salvador, rengelekel a Haruo Salvador, me a rengelekel a Eldesel er a Samuel me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui, aki mesubed er kau el Ngiradilubech Tamir Mengesau Junior, Uchelbil Ilolang Vogt, Uchelrutechei Faik Elbelau, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Dilubech, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Dirturong Urim France er a Ulebtuul, Fabian Ingu France, Elvira France, me a Delora France, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Dirratengading er a former Governor Wilson Ongos me a rebebil er kau, mei me dechelim e dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a Rubiang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Ngaraard, a tokubets el subed a mo er a Madrengebuked Tamir Mengesau Junior, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel omekad el blals. Aki dirrek el mesubed e olengit er a Techur Ngelngii el Kasusiro, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. A osisiu el subed a mo er a Matsuda Taro, mle Inaura Hideos, Madrengesmos Wakario Watsi, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Arbedul Taro Matsuda er a Imetuker David Taro, Matski Tingiraiuet me a rebebil er tir, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirarois Francis Kip me a rengelekel a Sinsa Kip, e olengit me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Orak, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal, aki mesubed er a rengelekel a Ngiramerkos Ngiraibai er a Adelbai er Ureor, Bernard Ngiraibai me a rebebil er ngii, rengelekel a Ongklungel, rengelekel a Temol er a Manase Temol me a Heidi T. Olkeriil, rengelekel a Anna Timarong er a Chandek Timarong me a rebebil er ngii, rengelekel a Katosang Rimir er a Salvadora me a Mario Katosang, mosubed er a rebek el dekauchad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Dirrek el tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a mle Mad er a Lemiil George Ngirarsaol, er a Tony Ngirarsaol, me a Jeff Ngirarsaol, Vivian Ngirarsaol Protin, rengelekel a Ingas Masaios, er a Augustin Masaios, e Dirrechetei Goreti Masaios Erbai me a rebebil er kemiu. Ina Jose me a rebebil er ngii, mkasbesubed el dekauchad el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Ngiroirem Sam Yoyo Masang me a Uodelchad Hiroko Hideo er a kebliil er Oirem, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tokubets el sbedam a mo er a rengelekel a Dirraturkedang Tarmau er a Rechesengel Ignacio Anastasio me a Justina Remarui, mosubed er a rebebil er kemiu me a rebek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu. Airai, aki mesubed er a Tuchermel Rani Ngiracheriang, mosubed er a rebek el dekauchad el chad er a blai er a Klai e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Sabrina N. Osilek. Oreor, aki mesubed er kau el Ngiralkelau Francisco Gibbons, Adelbai er a Tang Alensid me a rebebil er ngii, mosubed er a rechedad e bem ngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Lawrence Ngiraror, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rechad er a Sewei, me aki mesubed er a Rengul Eric Sakburo, Lou Jackson Ngiraingas, Ongetiu Haim Rekisiwang, Rukubai Mayumi Remeliik, Rechesmols Priscilla Sualablai, Chin Kel, Uodelchad Matsko Kel Philibert, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur er a kebliil er a Sewei, aki mesubed er a Rengul Yusim Mekui, Ongeim Captain Arvin Raymond, Rukubai Sanae Tangelbad, Rechesmols Isabel Aridep, aki dirrek el mesubed er a Ucheldikes Natus Mis, Ucheldesel Flavin Mis, Uodelchad Siana Mis, Judy Mis, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Sabrina N. Osilek. A lengar er ngii a dekauchad el chad el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, aki kmal aiamar e olengit me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Sabrina N. Osilek. El mla mo ulterekokl el di mo er ngii er a blil el ngar er a Osakahang er Oreor. Ng kmal betok a chelsang e dirrek el kmal klou a tereter me a bo lak omei e di dekelatk er a nglunguuch. Me a Dios bo lobengked el rokui. Sain, a Rurang me a subed er kel. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Timothy Albert, Petrus Itelmong, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremo Emis Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Uasisang me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Sabrina Ngirucherong Osilek, el mlo smecher er se er a okedei me a tang el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil er a December 1, 2025. A kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor el Friday, el January 23, 2026, el di mo er ngii er a blil er a Idid er Oreor. Me a Melekeok a ki mesubed er kau el Olikong Polycarp Basilius me a Iluaiti Linda Temol, mo outekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ngiratekau Bibiano Mad, me a Diltekau Sariang King, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. A Ngchesar a ki mesubed er a Rechesengel Ignacio Anastasio me a Dirrebis Madre Ikotaro, mo outekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er kau el Ngiroirem Sam Masang me a Uodelchad Hiroko Hideo, mo outekangel el mesubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. E a Oreor, a ki mesubed er a Rangem me a Uodelchad Elsie Adolf, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Sbesungel Masao Bedor, Odrai Toshiek Gelderman, me a Enita Etpison, mo outekangel el kasbesubed e mei me dekaingeseu. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Timothy Albert, Petrus Itelmong, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremoi Amisa Saito, Bautista Rechelluul, Dirratngerur Koreti Wasisang, me a Dirrariang Deborah Saito, el mesubed er a secherel a ta er kid er a Sabrina Ngirucherong Osilek, el mlo smecher er se er a 31 el kebesengil a ongeteruich me a ongeru el buil, December 31, 2025. A kemeldiil a mla moterekokl el mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday, January 23, 2026, el di mo er ngii er a blil ngar er a Oidid er Oreor. Me a Ngerchelong a ki mesubed er kau el chad el bai er a Olbed Helasio Ngiraibakes, me outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Rechirei Osiar Spis me a Reteluchel Sofia Skilang, me outekangel mesubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Ngaraard a ki mesubed er kau el Duane Tochi, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil Otong Nana Ongalibang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Mary Mulei Akon, mosubed er a rengelekel a Hermina e mei me dechelim. A ki dirrek el mesubed er kau el Floriano Felix e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Sabet Takataro, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Pauline Telames, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Me a Ngiwal a ki mesubed er kau el Ngirachebicheb Elender Ngirameketii, me a Dirrachebicheb Misty Kaulkeriil, me outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Sikesol Alfonso Lochol, me a Dirrausbai Isabela Ngirmang, me outekangel mesubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er a dechelim er tia el chelebuul. E a Melekeok a ki mesubed er kau el Bechekldil Akemi Thomas, Ngiraingas Pilani Thomas, Adelbai Along Thomas, Delegate Silverius Thomas, me a Buikiad Jeff Thomas, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ostens Oketol me a Stella Oketol Tellei, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Emma Tosi me a Besi Tosi, me a Lairei, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar a ki mesubed er kau el Bautista Rechelluul me a Helmer Rechelluul, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Deborah Isaac, Inglor Melaitau me a Isebong Saito, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Dirratngerur Koreti Wasisang, me msbedeterir a rengelekel a Hitora e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. E ki molturk er kau el Madraskesuk el Gabriel Wasisang, me le mei a ngelekem er a Pamela me a Carlso Wasisang, me lengesukemam er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngirmechesengel, er a Melissa me a Ralph Sudo, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Simane er a Esther, rengelekel a Bers, rengelekel a Maito, me a rengelekel a Noah, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Erulei er a Petrus Itelmong, Senator Secilil Eldebechel, Krista Eldebechel, Robin Ngiralmuut, Romana Ngiralmuut, me a Kebang Baselai, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Iechad er a Bita el Taoch el Chiruma Ngirmang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er kau el Lungil Lora Rengiil, Remengesau Dave Orrukem, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er kau el Gloria Nangata, Benita Mibuk, me a rengelekem er a Brigida Sidoi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Kubari Elibosang, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngardmau a ki mesubed er kau el Orrukem me a Iuong me a Kukong Sakasiro, me mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Me a Ngeremlengui a ki mesubed er kau el Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, Elbil Governor Ilolang Arbokt, me a Ucherutechei Faik Elbelau, me outekangel mesubed er a rechedad e mei me dechelim dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor a ki mesubed er kau el Ngiraikelau Francisco Gibbons, Ngirachau Harry Fritz, Hayato Sadang, me a Lolita Gibbons, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Dirrucheraol el Timothy Albert, Junior Albert, me a Carla Poloi, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ngeriam Ringang me a Kikubrel Kiota, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. E dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraklang Badechong, er a Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Angelina Ngiraklang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Sabrina Ngirucherong Osilek, a mo er a Obak Lechol Batros Basilio, Olikong Wilson Olblai, Diltau Carmen Gibb, me a Ribak Agnes Markungael, me outekangel mesubed er a rechedad me a rengalek e mei lengesukemam er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a rechedemam el mlo diak el medung clear tia el subed, me outekangel mei me dechelim er tia el chelebuul e bo lak el sebechemiu, e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain a Petrus Itelmong. Tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Hokkons Baules, Ngirachetet Norbert Yano, El Felix Minor, Mudelong Salvador Telams, Mario Katosang, Ngiramechol Dave Orrukem, me a Milong Orrukem, el mo er a rokui el dekauchad er Oreor me a bek el beluu er Belau, el kmo betik er a rengud er a Sabrina Ngirucherong Osilek a mlo smecher er sel December 31, 2025. Me a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el January 23, 2026, me a klechel ngka el ta er kid a mo tuobed er a funeral home er a 7 a.m. er a tutau el mo er a Osakahang, Idid er a beluu er Oreor, el di mo er a blil. E mengemeldiil el mo telia el sils e tuobed el mo medakl er a klou el olekull er a Ngerbodel. Me a Oreor e a kot el tokubets el sbedam a mo er a Ibedul me a Bilung Gloria Salii, el kirel a secherel me a kemeldilel a Sabrina N. Osilek. E olengit mei me dechelim dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraikelau Skasang, e olengit er kau el Jose Ise, me a Josephine Ngiraboi, me a Alois Alonso, me a ochelem er a Legislator Richard Alonso, Leticia Alonso, Delongai Alonso Smith, me a Bisia Alonso, me mkasbesubed a rengelekel a Losiu Lengong, me a Ngetebelau, me a Techekii Ise, me a Sylvester Alonso er tia el mechesang. A rengelekel a Ngiracheluol er a Ucheliou Irene Francisco, Sabeth Tabers, Ngirametuker Milan Isaac, Minister Gustav Aitaro, Joe Aitaro, me a Mesuingil Rem, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. A rengelekel a mle Ngirachetet Ngiraues, er a Dilsechei Irung Lakobong, mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Ngirachetet el Ngirngeruang el Milong, er a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, mosubed er a rengelekel a mle Ngirachetet Raymond Akiwo, me a rebek el chedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Boisek er a Sela Sakuma, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A rengelekel a mle Ngiribkalt Mengaisang, e aki olengit er kau el Lili Uludong, me a rengelekel a Kiasang Teltull, er a Ulai Teltull, mosubed er a rengalek e mei me desa tia el chelebuul. A rengelekel a Medalarak, aki mesubed er a Rengiil Medalarak, me a rengelekel a Dirrachur er a Doctor Isau Mekoll, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Telngai Ialap, mosubed er a rebebil er kau me e mei me dechelim er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Tmiko el Diraidid Tellames, aki mesubed er kau el Mudelong Salvador Tellames, me msbedii a obengum er a Atanasio er Irei Tellames, me a rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, er a Linda Tellames, Luis Tellames, me a Tuchur Tellames, Gary Blesoch Tellames, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Tmiko Katarina Katosang, er a Salvador Katosang, me a Mario Katosang, Esteban Katosang, Juliet Katosang Merep, me a Rimir Katosang, mosubed, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Barbara Tellames, er a Ngirachetet Nobertiano, Tmiko Graciano, Romaniano, Inglor Tellames, me a Kinori Tellames. Me kemiu el me a rengelekiu, me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirair Lucy Orrukem, me ng sbedel a rengelekel a Benjamin Orrukem, er a Ngiramochol Dave Orrukem, Rulibek Mark Orrukem, me a Toara Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Reiko Rivera, er a Vivian Rivera Adelbai, me a Isebong Rivera Kual, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Mirair, Ngirair Chelulk, e ng sbedel a Ngeriam Ringang, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Martin Orrukem, er a Milong Orrukem, Misia Taldil Orrukem, me a Marsei Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Naemi Cook, er a Glenn Cook, me a Alexandra Cook, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Lukas Orrukem, er a Lemsela Orrukem, me a Ferista Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a rengelekel a Silas Orrukem, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Selin Brel, er a Motol Brel, Kyle Brel, Kiku Brel Kiota, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Lingan Orrukem, er a Diraidid Orrukem, me a Solomon, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. A rengelekel a Norris Orrukem, er a Utum Orrukem, me a Delongai Brodnanski, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. A sbedam a dirrek el mo er a rengelekel Olkeriil, me a rengelekel a Techou Jonas Olkeriil, er a Techereng Irene Olkeriil, me a Lucy Olkeriil, me a Ueriang Olkeriil Ubedei. A rengelekel a Sokok Olkeriil, aki olengit er kau el Carlo, me a Delicia, me a Evelyn Ngirturong, mkasbesubed e mei me dechelim dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kemiu a rengelekel a mle Dirribukl Techereng Baules, er a Senator Hokkons Baules, me a Diluang Amrae Baules, me a Joy Baules. A rengelekel a Humie Gibbons, er a Ladilik, me a Gwendolyn, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratebel, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a rengelekel a Rekoi, me aki mesubed er kau el Uodelchad Modesta Ngirasuei, me a Dominica Toribiong, er tia el chelebuul. A rengelekel a mle Tmiko Chemang Arbedul er Irik, er a Monica Irik, me a rengelekel a mle Tmiko Joko Kenti, er a Remerang Charlie Kenti, me a Letis Kloulubak, me a rengelekel a Diliau er Temael, er a Mike Temael, me a rengelekel a Misael, er a Dave Kailang, me a Salong Kailang, me a rengelekel a Chelsel er Irik, er a Minister Steven Victor, me a Cyril Fusimi, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirmengiau Yoko Kebekol, me a Benedicta Kebekol, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim er tia dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirrainglai Ngirongor, er a Uchel Felix Minor, e olengit mosubed er a rechedam er a Estad Mei, Adelisa Olkeriil, me a rengelekel a Daniel Ngirokebai, mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ucheriang Blesam, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedemam er a blai er a Ibai, me aki mesubed er kau el Rangem Basti Andreas, Ngirmengchal Benjamin Adelbai, Iechad Spons Takada, me a Isaol Remengesau, Aliosia, Dirrabital Tau, Serafina Wasisang, me a Dirremesechau Ellen Adelbai Reksid, mosubed er a rengalek e mei me dechelim. A tokubets el sbedel a Ngirachetet Nobertiano a mo er a rengalek er a Metuker e olengit er kau el Ngirametuker Milan Isaac, me a Ebil er a Techubel Ellen Eungel, Mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngermid e aki mesubed er a Rechiungl Benjamin Iob me a Ebil Rechiungl, mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Irikang Ngirausui me a rengelekel a Satski Iob. Ngerchemai e ng sbadel a Iechad er Chemai Elia Iob, Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rengelekel a mle Iechad er Chemai Sumang, me a mle Iechad er Chemai Kikuo Remeskang, me a rengalek er a Meres er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Siau, me aki mesubed er a rengelekel a Tipkang, er a Mary Rengulbai, me a Taru Nakamura, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu. Aki dirrek el mesubed er a Ngirauau Okukiut, Oderai Mariko Jackson, me a Josepha Toti, me a rengelekel a Baiei, me a rengelekel a Humia Gibbons, mosubed er a rechedad er a Tilechang, e mei me dechelim e desa tia el chelebuul. Iebukel aki mesubed er a rengelekel a Maria Rechuld, er a Blorang Rechuld, me a Elsie Kanai, mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngerbeched aki mesubed er a Mlechei Paulina Tuai, mosubed er a rengalek er tia el chelebuul. E dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Diribkal, mosubed er a rechedad er a Ngeldals, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirolsuchel Milang, me a Tilturong Hiroko Sugiyama. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Diribkal Mekar Demei, er a Iorang Demei, me a Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a rebebil er kid, mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Beiuns aki mesubed er a rengelekel a Isida Tamako, Isao Tamako, me a mle Obak Lechol Ilab Tamako, Tareng Brikul, Eriang Brikul, me a rengelekel a Telial Ol Basilio, me a rengelekel a Elung, me a rengelekel a Toyoko me a Rekungael, me a rengelekel a Veronica Rekemel, er a Iupa Ongrung, me a dirrek el mesubed er a Wilson Olblai, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Obak Lechol Batros Basilio, mosubed er a rechedad el rokui er tia el chelebuul. Ngerkebesang e ng sbadel a Uodelchad Isikl Hika me a Espangel Santos Ikluk, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Omrekongel me a bo lsebechir e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki Irrai aki mesubed er a rengelekel a Dirratrei er a Karen Kohama, e dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengulbai er a former Governor Tmewang Rengulbai, Techur Rengulbai, Remi Rengulbai, me a Dirrakltaliad me a Ngiorchemesiochel, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Urebaul Ines Santos, Kekerel Techedib Timothy, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngchesar aki mesubed er a rengalek er a Ibelluu, me a rengalek er a mle Rechetuker Chebas, me a rengelekel a Bares Oderiong, me a rengelekel a mle Rechetuker Blai er a Rekariang Paulus Ongalibang, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Ngiracheruang Billy Takamine, mosubed er a rechedad er a Cheruang e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngiwal aki mesubed er kau el Uodelchad Modesta Ngirasuel kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Mirair el Ngesengaol Ngirateuid, me a rengelekel a Eminia Mochimaru, er a Lilem Shaw, me a Kikus Tommy Mochimaru, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Delegate Elender Ngirameketii, Kuei Ngirameketii, Wanda Timarong, Linda Melaitau, Orlando Ngirameketii, me a Valeria Entelei. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Telechalb Ngiratebel me a bo lsebechem e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a rechad er a Ukall, e olengit er kau el Ngiraukall Takao, me a Singeru Ngiramolau, Obad el Tebechel Stomu Mochimaru, me a Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, me a Kiku Mochimaru, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a rengelekel a Tibidoi er a Justina, aki olengit me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Chol a tokubets el subed el oltobed er ngii a Ngirachetet Norbert Tianol, mesubed er kau el Ngirachesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad er a Ongelangel er a me a rengalek er tia el chelebuul. Ngardmau aki mesubed er a rengelekel a Aderkeroi el Lengai er a Melil, Meli Aderkeroi, Eangel Aderkeroi, Erriang Aderkeroi, me a Rolmii Aderkeroi, me a Kabenor Blesoch Aderkeroi, me a Legislator Norman Aderkeroi, olengit me mkasbesubed er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Dirrengerkebai Paula Rivera Hall, me a bo lsebechem e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a rengalek er a blai er a Ngerturong, e mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong er a Mengesau er a Aaron me a Elvira, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim. Osisiu el subed er a kodall a mo er a rechad er a Ongerol, e olengit me er a rengelekel a mle Uodelchad Pascuana Suei, er a Deirdre Suei, me a rengelekel a Adelbeluu Tellei, me a rengelekel a Xavier Ruchur, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Recheked er a Kukumai Umayam, mosubed er a rebebil er kau. A rengelekel a Dilmers er a Mina Cheriich, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Temol, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki olengit er kau el Dirratechiil Laverne Mereb, me msbedeterir a rengelekel a mle Ililau el Ngiltii Idesmang, me a rengelekel a mle Dililau el Kumer a Idesmang, me a rengelekel a Hideko Idesmang, me a rengelekel a Ngirngotel Idesmang, me a rengelekel a Iderirk Idesmang er tia el chelebuul. A rem-, ki mesubed er a rechedemam er a Dilubech, er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Ucherutechei Faik Elbelau, me a Uchelbil e Kabenor Siska Remengesau, mkasbesubed er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Louch er a Iechad er Metengel, a Reboi Louch, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior me a Bechekldil Eba Kiota, me a Kabenor Siska Otong, e olengit el mosubed er a rengelekel a Dilbedul Ngederong me a rechedad er tia el chelebuul e mei me dekaingeseu. Aimeliik, aki mesubed er kau el Rengulbai, me a Dirrengulbai, me a former Governor Demei Obak, Uchelmelekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rengelekir a Ruchedam, me a rengelekel a Kukong Fritz, Melekl Kiota, me a rengelekel a Bartol Andres, me a rengelekel a Olsudong Rengulbai, me a rengelekel a mle Tkul a Udel Meruk Rengulbai, me a mo sebechir el mei me kim chelim er tia el chelebuul. Beliliou er a Ngerdelolk, aki mesubed er a Obirir me a rengalek er a Chelilai, a rengelekel a Tokiem Orei, mkasbesubed e mei me dechelim. Aki mesubed er a rengalek er a Ngetechab e olengit er kau el Obaklechol Batros Basilio, me a Diltechab Carmen Kib, me a Adelbeluu Bostor Remeliik, me a Gloria Idesiar, e olengit el mosubed er a rengalek me a rechad er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Butelbai James Beluong, aki dirrek el mesubed er a Wilson Olblai me a rengelekel a mle Obaklechol Francisco Rekemel, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechedad er a Ngeskesuk, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Abraham Ngiruios, me a Diluch Sobire, me a rengelekel a mle Dirribukel Smau, er a Mayumi Rideb, Kalista Smau, Diana Smau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Aderkeroi, Jacinto Isechal, me a rengelekel a Asako Nangata, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a Orrenges Thomas, me aki olengit er kau el Benito Orrenges, me msbedeterir a rebebil er kau er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e a lengar er ngii a mlo diak el medung clear e mousubes, e betok a secher me a chelsang, me tirke el mo sebechir di dekasoes er sel sils el Friday, January 23, 2026. E tirke el kuk mo diak el sebechir a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain a Ngirchetet Norbert Yano. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, We drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. There may be a thaw in the Greenland debate. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump announcing a framework for a future deal after pushing for the U.S. to own the Danish territory. Really fantastic for the USA. Gets everything we wanted, including especially real national security and international security. The president just telling reporters it's the ultimate long-term deal, though also saying it's still a work in progress. In an earlier post, describing it as a framework for the entire Arctic region. This follows a meeting during a forum in Switzerland with the head of NATO, Mark Rutte, who said earlier he shares the president's security concerns. When it comes to the Arctic, I think President Trump is right. Other leaders in NATO are right. We need to defend the Arctic. We know that the sea lanes are opening up. We know that China and Russia are increasingly active in the Arctic. U.S. Trade Representative Jamieson Greer tells Fox there's a broader conversation that's long overdue. You know, Greenland's part of it. You know, the NATO 5% commitment is another part of it. Our trade relations are part of it. We're in the middle of making sure that our trade relations, our security relations are in the interest of the United States of America. Denmark has said that Greenland is not for sale, and some European countries had threatened retaliation over a Trump tariff threat. The president also announcing those tariffs are now canceled, and that sent stocks soaring. The Dow up 595 points at the bell, had been even higher. A House committee just taking the first step toward holding a former president in contempt for the first time, advancing resolutions against former President Clinton and Hillary Clinton for failing to appear under subpoena in a Jeffrey Epstein investigation. Attorneys for the Clintons have called the subpoenas invalid. Some Democrats have argued the panel is focusing on the wrong witnesses, but nine Democrats were among those who voted in favor of the resolutions, which are a step toward a possible criminal prosecution by the Justice Department. America is listening to Fox News. A man once charged over the Capitol riot is now hoping to be Oregon's next governor. David Medina pleaded not guilty to charges including obstructing an official proceeding and destroying government property. The charges related to his involvement in the January 6th riot at the U.S. Capitol, but they were dismissed last year when President Trump pardoned more than 1,500 people charged or convicted of crimes related to the breach. Medina, a Republican based outside of Portland, announcing a run for Oregon governor Tuesday. His campaign website says he's become one of the leading conservative voices in one of America's most progressive regions, calling for extraordinary change. Oregon Governor Tina Kotek, a Democrat, is running for re-election, and looking to unseat her is Oregon State Senator Christine Drazan, a Republican who lost her bid to Kotek in 2022. Fox's Christian Goodwin. Following in the footsteps of Elon Musk's Starlink, Jeff Bezos' space company Blue Origin announcing a plan to deploy more than 5,000 satellites in space for a communications network aimed at serving data centers, governments, and businesses. Musk and the head of an Irish airline are calling each other names in an ongoing feud. Ryanair CEO Michael O'Leary said last week the airline had ruled out putting Elon Musk's Starlink satellite Wi-Fi on its planes because of extra fuel drag caused by the antennas. Musk accused him of being misinformed. O'Leary tells an Irish radio station, "I would pay no attention whatsoever to Elon Musk. He's an idiot." Musk responds on his X social media account, calling O'Leary an utter idiot and an imbecile, asking followers if he should just buy Ryanair and put somebody named Ryan in charge. Most say yes. O'Leary says it would be a smart investment, pointing out, though, that non-European citizens aren't allowed to own majority stakes in European airlines. Ryanair is holding a seat sale to take advantage of the publicity, saying, "Don't thank us, thank that big idiot, Elon Musk." Fox's Chris Foster. Recapping stocks, the Dow, the S&P, the Nasdaq, all gaining more than 1%. I'm Lisa Brady, Fox News.